Azul fell-awen ay yessetma, ay atmaten-iw ɛzizen, anṣuf yes-wen irkel ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen, akken nesdukli i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara ɣ-d-yini ass-agi deg uselmed n Tira Iqedsen. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, ɛerḍeɣ-ken i wakken ad teldim imeẓẓuɣen n wulawen-nwen, ad tessemḥessem i wayen ara wen-d-yini ass-agi Sidi Ṛebbi, imi Sidi Ṛebbi yettmeslay-d ama zik ama ass-a i yimdanen. Amarezg n win yesɛan imeẓẓuɣen isellen, isellen i ṣṣut n Sidi Ṛebbi. Ad k-d-iniɣ anṣuf, tanemmirt imi telliḍ dagi, a gma Ɛli, azul fell-ak. Azul a Dda Yidir. S lferḥ d ameqqran ma k-id-ttaseɣ ɣur-k. Uɣaleɣ ḥemmleɣ tidwilin-agi-inek, ula nekkini ttɛacareɣ-tent, ḥemmleɣ-tent, nettmeslay fell-asent, nrennu-yasent azal. Ttmenniɣ kan imsefliden ad aɣ-ɛawnen ula nehni s tẓallit-nsen, i wakken ad nesseǧhed lamer-agi kan n tedwilin-agi, tamusni n Sidi Ṛebbi, akked tɣawsiwin i d-iddan, i d-icudden f wayen i d-nesselmad yakan yal ass. Amin, amin. Ihi bɣiɣ ad k-ssutreɣ a gma Ɛli, ma tzemreḍ ad tqeddmeḍ tadwilt-agi ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi di tẓallit? S lferḥ d ameqqran, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nqerreb ar ɣur-k, axaṭer neẓra nekni d imdanen ur nuklal ara leslak, ur nuklal ara ad nqerreb ar tama-inek. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, keččini tẓiẓeḍ-aɣ-d ar ɣur-k. S leḥmala-nnek, a Baba Ṛebbi, tjebdeḍ-aɣ-d ar ɣur-k, i wakken ur nettili ara d iberraniyen, i wakken ur nettili ara d widak yeṭṭurfen, a Baba Ṛebbi. Lameɛna, s leḥmala-nnek, a Baba Ṛebbi, tewwiḍ-aɣ-d ar ɣur-k, terriḍ-aɣ-d s tarwa-inek. Ass-agi nezmer ad k-d-nini, keččini d baba-tneɣ. Ihi, a baba-tneɣ, keččini yellan deg igenwan, keččini i d-yeksan lqaɛa, keččini i d-yeksan tamurt-nneɣ, keččini i d-yeksan tiwaculin, a Baba Ṛebbi, yettnadi-d wul-ik, yeḥrura wul-ik ad twaliḍ imdanen merra usan-d ar ɣur-k. A Baba Ṛebbi, nerra-d leqdic-agi, nerra-d imeslayen-agi, nerra-d taswiɛt-agi gar ifassen-ik, i wakken ad tbarkeḍ-tt, i wakken ad d-tegluḍ s imeslayen-agi, a Baba Ṛebbi, ayen ara d-yawin s lfakya, ara d-yawin, a Baba Ṛebbi, s lbaraka deg watmaten akked tisetmatin akked twaculin n tmurt-nneɣ. I yal yiwen i d-ittwalin tadwilt-agi, nebɣa ad t-nbarek, nebɣa ad d-nini, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad d-yers fell-as, neɣ ad d-yers ɣef twaculin, neɣ ɣef tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k, nessuter-ak-d s isem n Mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i yal yiwen i d-iqerben, i d-yuẓan ad iwali tidwilin-agi, nburek-it s isem n Mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmalaykat-ik ad d-rsent fell-asen, a Baba Ṛebbi, i wakken ad ḥarbent fell-asen, ad ḥarben ɣef tarwa-nnek, ad ḥarben ɣef yal yiwen yettnadin, a Baba Ṛebbi, ɣef ṛṛay, neɣ yettnadin ɣef tɣawsiwin yebɣa ad yissin fell-ak. A Baba Ṛebbi, ččar ulawen, ččar-iten, a Baba Ṛebbi, s leḥmala, s lbaraka, s ṭṭaɛa d wannuz. A Baba Ṛebbi, fkan-aɣ-d tadukli, fkan-aɣ-d tazmert ad nissin, mačči d tazmert umennuɣ, lameɛna d tazmert n leḥmala, i wakken ad neɣleb tazmert n ṭṭlam akked tazmert n cciṭan. A Baba Ṛebbi, seddu-yaɣ deg yiwen n ubrid, abrid n tlelli, abrid n leḥmala, abrid anda i ɣ-tesbeddeḍ, a Baba Ṛebbi, ad nili d inigan n widak i d-ittawin lḥeqq, i d-ittawin tidet. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, a Baba Ṛebbi, imi ass-agi ameslay-agi ad d-nini ad yili d ameslay-inek. Wa Baba Ṛebbi, sseqdec, semsed iles-nneɣ, semsed, a Baba Ṛebbi, ixemmimen-nneɣ, i wakken ayen ad d-nezdem, i wakken, a Baba Ṛebbi, ayen ad d-nawi ass-agi di tedwilt-agi ad yili d ayen ara d-yersen deg ulawen n watmaten akked tisetmatin. S isem n Mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Tanemmirt-nwen ay atmaten, kenwi yennan amin i tẓallit-agi, yezmer ad tili d ayla-nwen, daɛut, i wakken ara ibarek Sidi Ṛebbi tamurt-nneɣ, agdud-nneɣ. Ass-agi ihi, a gma Ɛli, nqeddem ɣer zdat deg uselmed-nneɣ, tadwilin n wawal n tudert, ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan amek ara iḥemmel yiwen Sidi Ṛebbi, leḥmala n Sidi Ṛebbi, amek ilaq i umdan ad tili leḥmala deg wul-is ɣef wayen ɛnan Sidi Ṛebbi i t-ixelqen. Leḥmala, zemreɣ ad d-iniɣ, uqbel ad nissin Sidna Ɛisa, llan nezmer ad nefk akk cchada, yuɛer fell-aɣ belli nḥemmel, ur nḥemmel Sidi Ṛebbi, ur t-nessin ara, yebɛed fell-aɣ, ɣur-neɣ nettagad-it d lxuf. Nekkni nekker-d deg tmurt, ma ad heddren ɣef Ṛebbi, nekk Ṛebbi ttwaliɣ-t, taɛekkazt dima deg ufus-is akkagi, yettraǧu kan melmi, yernu nekkni nxeddem aṭas n tiqqar akkagi, ur nelli ara, yeɛni, akken ilaq. Am ukan d ṣṣeḥ, yeɛni, aɛekkaz-nni deg ufus-is, ilaq ataya i nenger acḥal ayagi, ass-agi ur nefriḥ ara s lferḥ-is akkagi, ur d-nemlal ara dagi, wakken ad nhedder ɣef tayri, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Ihi, ma nmuqel mital di tseddart yiwet, tseddart kan ad d-iniɣ, deg udlis-nni n Usmekti, di Lɛahd Aqdim, anda i d-yessuter Sidi Ṛebbi i ugdud-is, belli ini-as ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik kamel, s terwiḥt-ik kamel, s tezmert-ik kamel. Deg wayagi iban belli Ṛebbi yella d imqeddes ameqqran, ur yebɣi ara ad yebḍu ulawen-nneɣ ɣef sin. Yebɣa-yaɣ kamel. Yebɣa ad yili d amezwaru di kra yellan. Tusemma nekkni, yenna-d yiwen, yenna-d nekkni ulawen-nneɣ, yenna-d imessel-it, yenna-d ccɣel n tkeṛṛust. Yenna-d tzemreḍ ad tnehreḍ tudert-ik, yenna-d ad truḥeḍ ar tama tazelmaḍt neɣ tama tayeffust, ad tḥebseḍ, ad tkecmeḍ ar da, neɣ ma ad teǧǧeḍ lvulu, yenna-d ad teǧǧeḍ lvulu i Sidi Ṛebbi, ad k-yawi s ṛṛuḥ-is, anda yebɣa netta. Zemreɣ ad d-iniɣ ufiɣ tteswira-agi, lemtel-agi, yeɛni d ayen iṣelḥen akkagi, ad imeyyez yiwen fell-as. S tidet, tiswiɛin amdan, zemreɣ ad d-iniɣ, mačči tiswiɛin kan, meḥsub, ahat mkul ayas. Ad tafeḍ amdan inehher tudert-is, meḥsub uqbel ad yessuter i Sidi Ṛebbi d acu i yebɣa, d acu i yebɣa ad t-yexdem d amezwaru. Ɣef wayagi, d lwaǧeb fell-aɣ nekkni i wakken ara nettarra kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi, am wakken i nezwar di tẓallit di tedwilt-agi, i wakken ad nerr kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi. U nwala awal-is belli yenna-d ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi uqbel kulci. D amezwaru di kra, yernu s tezmert-nneɣ kamel. Mačči kra kan akka, ma nestufa neɣ win izemren, ayen yesɛa d tazmert ilaq ad tt-nerr ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi, d netta i f ara neqdec d amezwaru uqbel kulci. Daɣen s wulawen-nneɣ, ulawen-nneɣ yezmer ad ččaren d waṭas n leḥwayeǧ. Yettefk ulawen-nneɣ ad yili Sidi Ṛebbi d amezwaru. Ad yili, ma yella nezmer ad nebḍu ulawen-nneɣ d tixxamin, zemreɣ ad d-iniɣ, ur nezmir ara ad nerr Sidi Ṛebbi deg yiwet texxamt, tixxamin nniḍen ad neɛreḍ akk iḍen, deg Ṛebbi uqbel ara ayenni. Xaṭer Ṛebbi yeṣfa, zeddig, d lqadis, ur yezmir ara ad yexleḍ iman-is d wayen, ɣef wakka i ilaq, ihi ad yili d amezwaru di kra yellan di tudert n umdan. Ad t-nḥemmel, ad nḥemmel Sidi Ṛebbi, ini-k, ad tḥemmlem Sidi Ṛebbi, Illu-yik, s wul-ik merra, s terwiḥt-ik merra, s tezmert-ik merra, yerna ikemmel ini-k taṣeddart ar zdat, lumuṛ-agi i wen-d-fkiɣ nekkini ass-agi, err-iten deg wul-ik. Err-iten deg wul-ik, teslemdeḍ-ten i warraw-ik ad d-irnun deffir-k. Tusemma ayagi d lwaǧeb fell-aɣ nekkni. Leḥmala-agi i nesɛa deg Sidi Ṛebbi, mačči kan nekkni ad nɛeddi, tusemma di lmut-agi, dɣa d lwaǧeb fell-aɣ i wakken ad nesselmed daɣen arraw-nneɣ ɣef wayen ɛnan ɣef temsalt-agi n leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ulamma akken d imecṭuḥen, nekk ẓriɣ d imecṭuḥen, ad tafeḍ 6 snin, 10 snin deg leɛmer-is, nekk ẓriɣ-ten akka meẓẓiyit, mi ara ttẓallan, mi ara cennun, d ayen yessefraḥen aṭas. Ad tẓer leḥmala-nsen. Kečč, a gma, teẓriḍ tesɛiḍ dderya, teẓriḍ akken d imecṭuḥen, ad tafeḍ deg ubrid, ad tedduḍ yid-sen, deg ssuq, ad tafeḍ ssufuɣen-d imeslayen n ccnat, leḥmadi yuklal Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ ad tessiwḍeḍ, a gma Ɛli. Akka, a Dda Yidir, awal tezwar deg-s ula d keččini, tenniḍ amek ara ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, deg lewṣaya-nni n 10 i d-yefka Sidi Ṛebbi, tamezwarut, yenna-k ad tḥemmleḍ Ṛebbi, ad tḥemmleḍ seg wul-ik, s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik. Makken ad tettmeslayeḍ, ttxemmimeɣ, nniɣ-as amek ḥemmleɣ baba, neɣ amek ḥemmleɣ yemma. Yal yiwen yeẓra amek iḥemmel baba-s. Neɣ acuɣer i yessiwḍen, acuɣer i yessiwḍen ad ḥemmleɣ baba. Neɣ ad afeɣ baba, mbeɛd, am akken c'est naturel, kan akka. Ḥemmleɣ baba. Axaṭer d baba-k. Ufiɣ-t-id, d netta i d baba, netta i d-irebban, netta i d-yessemɣren. Alors, c'est, ur ttmeslayeɣ ara ula fell-as, ufiɣ-t, ḥemmleɣ baba. Lukan t-yaɣen akka, ur ḥemmleɣ ara, tfehmeḍ, akka. Sinon, mbeɛd as-ttxemmimeɣ, nniɣ-as amek ḥemmleɣ baba. Ufiɣ tamenzut, axaṭer ḥemmleɣ baba, axaṭer ufiɣ-d baba. Qeṣṣreɣ d watmaten, llan kra n yemdanen ur sɛin ara baba-tsen. Ils ont un déficit, ur sɛin ara baba-tsen, ahat d igujilen. Ma ak-d-iniɣ, aṭas i yessufran, yeɛni aṭas, aṭas i nɛettaben, axaṭer ur d-ufin ara yal vide-nni kat, ulac. D ṣṣeḥ, ixuṣṣ-iten wayen aṭas. F annect-agi yeqqar-as, ma nekkini sɛiɣ baba, ufiɣ-t-id, ufiɣ-t-id d baba, ufiɣ-d une autorité. Ufiɣ-d win yesɛan, am akken netta i d lḥakem deg uxxam. Netta i d aqerru deg uxxam. Netta i d aqerru deg uxxam. Ɛeqleɣ baba-nni kat, netta i d aqerru, ur ttɛeddiɣ ara i tilas. Akken i tt-id-yenna, ara teqqimeɣ. Yella ccɣel lmuqeddem, argaz deg uxxam, akka, ccɣel lmuqeddem. Deg yeqqar-as deg Sidi Ṛebbi, amek tzemreḍ, amek ara tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, tamezwarut, ad tɛeqleḍ d netta i d lḥakem. Ad tɛeqleḍ d netta i yeṭṭfen ddunit-agi, i yeṭṭfen lɣaci, i yeṭṭfen tudert-iw. Ɛeqleɣ-t akka. Imi i ssneɣ, imi d-yenna ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi seg wul-ik kamel, s tezmert-ik kamel, s ṛṛuḥ-ik kamel. Ɣef annect-agi, ma yella ur teɛqileḍ ara kra n lumuṛ yellan di tasayt-nni, ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ. C'est une, ma kan ad d-tiniḍ, stérile, ur tesɛi ara nnfeɛ, ma ulac-it. Donc, ilaq ad tɛeqleḍ yella. Ilaq ad tɛeqleḍ tazwara, dɣa yella, yesɛa leḥkem-agi kat, u tis yernan ad tɛeqleḍ leḥmala-ines, ad tɛeqleḍ la provision-ines, ayen i d-yettmuddu, lerẓaqat-ines, ad tɛeqleḍ kulci. Donc, mi neɛqel akk lecɣal-agi kat neẓra-ten, kullec seg-s i d-yekka, meɛna as-fkeɣ ul-iw. Mačči s ṣṣenf. Mačči d azgen, a Sidi Ṛebbi, ak-fkeɣ kan azgen n wul-iw, neɣ cwiya kan, ur s-ttakeɣ ara ul-iw s lekmal, ahat llant leḥwayeǧ akka, kat, trukkent deg wul-iw, fkiɣ-tt i leflani, neɣ fkiɣ-tt i ṭumubil-inu, neɣ i tmizar-inu, neɣ, la, xaṭi. Ṛebbi yenna-k seg wul-ik, s nniya, seg wul-ik, seg leḥrar-nni fkiɣ-as akk i Ṛebbi. Ḥemmleɣ dɣa s tidet deg-s ṣṣfa. Tis yernan, ma k-d-ini seg wul-ik, qqareɣ-as, ma xedmeɣ lḥaǧa ur neṣfi ara, skiddbeɣ, neɣ ad ffreɣ fell-as, neɣ ad xedmeɣ leḥwayeǧ. Xaṭer f annect-agi ilaq, akken i k-d-yenna, ad tferneḍ akk ayen n diri, ur k-tufiḍ ul-ik, efk-as-t akken yella. Kamel, quoi. Ma yella kra yellan deg-s, acu, efk-as kan akken, ur tetteffer ara. Ur teskiddib ara. Ɣef annect-agi, ma d-taseḍ akken, yella yiwen lemtel di tmurt-nneɣ, anda i s-qqaren, usa-d, as-d ar bab-ik, as-d ar bab, akken telliḍ. Akken telliḍ. Akken telliḍ, netta iqbel-ik. Akken yella wul-ik, awi-t-id ɣur-s, netta ad t-yeṣfu. D ṣṣeḥ. Mbeɛd, ma akka ad k-d-nniɣ, daɣen, ttxemmimeɣ ɣef ubabat, ma d-tiniḍ s ṛṛuḥ-ik. S ṛṛuḥ-ik bac ad teẓreḍ, s ṛṛuḥ-ik, yeɛni lumuṛ yellan d ṛṛuḥ, amek ad d-tawiḍ ṛṛuḥ-ik ar Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ-ik. Leḥwayeǧ yellan d ṛṛuḥ, lḥaǧa n win nettxemmim ɣef lmut, neɣ nettxemmim ɣef tudert, nettxemmim ɣef lumuṛ-agi yakk, amek, anwa ara neɛbed, wigad-agi d leḥwayeǧ i ɣ-yettawin tarwiḥt-nneɣ, ad truḥ ar Sidi Ṛebbi s lekmal-is, ur tettruḥu ara aniɣer nniḍen. Tarwiḥt-inu, ma k-d-ini, teffeɣ tarwiḥt-is, neɣ ad k-d-ini, tarwiḥt-inu tmal ɣer dagi, neɣ ɣer dagi. Keččini, akken i ɣ-d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi, tarwiḥt-ik ilaq ad tuɣal ar Sidi Ṛebbi. Ad tuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Lewṣaya-ines, ɣef wayen i d aɣ-d-yenna, ɣef wayen i d aɣ-d-iweṣṣa, i wakken. D tiguklalin, quoi. I wakken acuddu-nni, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad yili kulci, tu es inspiré de Dieu. Am akken ad k-d-ini, je ne suis pas inspiré, am akken ṛṛuḥ-nni kat i d-yersan fell-i, d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ttwacuddeɣ neɣ ttwaqqneɣ ɣer ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, anda ixemmimen-iw, neɣ ayen iteddun yakk deg-i, yettwacudd ar ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Je suis inspiré. Mbeɛd dinna ad tɛeqleḍ, amek i s-qqaren s tefransist, ad tɛeqleḍ ce qui est profane de ce qui est sacré, parce que ṛṛuḥ-ik yettwacudd ar Sidi Ṛebbi, donc, quand même, ixemmimen-ik, ils sont un peu sacrés, un peu divins, hein. Ṣṣeḥ, ouais. Amek i sen-iqqar deg Dda Yidir neɣ deg Ɛli, deg-s cwiya n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Neɛqel ṛṛuḥ i d-yersen fell-aɣ, ṣṣeḥ. Ma tewweḍ ama ar tezmert-ik s lekmal-is, yeɛni, tout ce qui est en ton pouvoir. S kra n wayen llan di tezmert-ik. Tazmert n ufus, neɣ tazmert n leɛqel, neɣ tazmert umeyyez, neɣ tazmert n wayen ara, s kra n tezmert, yeɛni s lekmal-is, s tezmert-ik, kul ayen teqqareḍ akk d tazmert, intellectuel, neɣ physique, neɣ spirituel, awi-t-id i Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, leqdic-inu. Ma s-id-awiɣ Sidi Ṛebbi s tezmert-inu, s tezmert-inu, wala ilaq ad d-gluɣ s lɣella, ad s-id-awiɣ Sidi Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef wayen i d-tenniḍ. Bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ i wakken ad nsel acu yuran di Lenǧil n Luqa, ixef wis 10. Ad nwali daɣen di zzman-nni, di lawan-nni deg yella ɣef lqaɛa Sidna Ɛisa. Aṭas aseqsi-agi, acu ara xedmeɣ, amek ara ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi, mazal yusa-d akka. Yiwen usikken i iteddu Sidna Ɛisa, yuẓ-d yiwen akka iqerreb-d ar ɣur-s, yiwen lɛalem n ccariɛa. Ad nwali d acu tura yuran dagi, amek, ɣef win ɛam tamsalt-agi, amek ara iḥemmel wayeḍ yiwen lɣir-is, amek ara iḥemmel Sidi Ṛebbi. Anda tella tseddart-agi? Taseddart tis 25 d asawen. Ad d-ɣreɣ ixef wis 10. Luqa. Luqa. Ataya yiwen umusnaw n ccariɛa yebɣa ad ijerreb Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, d acu ara xedmeɣ i wakken ara sɛuɣ tudert n dayem?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "D acu yuran di ccariɛa n Musa? D acu i tfehmeḍ deg-s mi tt-teɣriḍ?" Yerra-yas-d: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi s wul-ik, d ṛṛuḥ-ik, s wayen yellan di tezmert-ik, akked lɛeqliya-k, ad tḥemmleḍ daɣen wiyaḍ am yiman-ik." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ayen akka i d-tenniḍ d tidet. Xdem akka, ad tesɛuḍ tudert n dayem." Lɛalem-nni n ccariɛa yebɣan ad yefk lḥeqq i yiman-is, yenna i Sidna Ɛisa: "Anwa-t, anwa i d lɣir-iw?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Yiwen wergaz iṣubb-d si temdint n Lquds ɣer temdint n Yiriku, sqeṭɛen-as imkerḍen, ɛerran-t, wwten-t, ruḥen ǧǧan-t, ur yemmut, ur yeddir. Iɛedda-d syenna yiwen n lmuqeddem n ccariɛa, mi t-iwala yewwet, iɛedda si tama nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen umrabeḍ n At Isṛayil, n At Lewwi, iwala-t, ikemmel abrid-is, iruḥ. Ataya yiwen uberrani n tmurt n Samarya iwweḍ-d ɣur-s, mi t-iwala, iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen lejruḥ-is s zzit, ccrab, icudd-iten. Iserkeb-it ɣef weɣyul-is, yewwi-t ɣer yiwen uxxam n yimsafaren, ilha yid-s, ibedd ɣur-s. Azekka-nni yefka sin iṣurdiyen i bab n uxxam-nni, yenna-yas: "Bedd ɣur-s, ayen ara tṣerrfeḍ n zzyada fell-as, ad k-t-id-kemmleɣ mi ara d-uɣaleɣ." Ikemmel Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Di tlata-agi, anwa i iḥemmlen am yiman-is argaz-agi yettwaɛran?" Amusnaw-nni n ccariɛa yerra-yas: "D win akken iḥunen fell-as, i s-ixedmen lxir." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ ula d kečč, xdem akken." Nwala dagi, yeɛni, amek afarizi-agi, lɛalem-agi i yebɣa, yusa-d s yiwen uxemmem, am akken yebɣa, zemreɣ ad d-iniɣ, ad ijerreb Sidna Ɛisa, am akken yebɣa, akken i d-nenna acḥal d abrid, belli kkaten amek ara t-ṭṭfen deg umeslay, amek ara s-ttadin tisiwaḍ akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ, ad t-ṭṭfen di kra, neɣ ad d-yessexṣer deg kra. Lmeɛna, kra n tikkelt i as-hedren akkagi, i as-fken iseqsiyen, yettak-asen-d yiwen uselmed, tiswiɛin yiwen wawal kan, atan rran xemsa ɣef yimi, ur sɛin d acu ad d-rnun zzyada. Dagi i nwala d lɛalem, d win yeɣran ccariɛa n Musa, yefka asteqsi i Sidna Ɛisa: "Anwa i d lɣir-iw?" Ar tura, yeɛni, dagi lɣir-agi i s-yenna: "Anwa i d lɣir-iw?" Yeẓra d acu i d-teqqar ccariɛa. D acu yebɣa ad iẓer, d acu ad s-d-yini Sidna Ɛisa, ma ad s-d-yini ayen ixulfen ɣef ccariɛa, neɣ ad as-d-yini ṛṛay nniḍen. Dɣa yenna-yas: "Ihi, d acu i teɣriḍ?" Dɣa yenna-yas-d belli ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi s wul-ik, s tezmert-ik, s ixemmimen-ik kamel, u ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Yeẓra d acu i d-yenna ccariɛa, d acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi, acu i yettraǧu seg umdan. Dɣa yenna-yas: "Xdem akken, ad tesɛuḍ tudert, ad tidireḍ i dayem." Yebɣa ad iẓer mazal. Dɣa mbeɛd nwala amek i s-d-yeḥka Sidna Ɛisa taḥkayt-agi, lemtel-agi n win yettwaɛerran akka deg ubrid akkagi, umsafar-agi, dɣa d aberrani i yufa, d asamari-agi i ibedden ɣer ɣur-s, yexdem-as lxir, nwala acḥal i t-iɣaḍ mi t-iwala, i nwala dagi daɛni ɣef yebɣa ad yejbed lbal. Llan d at ddin, lɛulama, ɛeddan-d ufan-t-id akken ɣef ddemma n ddin. Akken i qqaren akken, iḍefren akka, llan lqanunat-nsen, amek ara ten-nallen, alamma nnulen-t, ad mesxen, ǧǧan-t ad yemmet, axir uma ad ruḥen. Wagi, ihi, d aberrani, asamari-agi, akken i t-iẓra tegzem tasa-s, iɣaḍ-it, ur yezmir ara ad ixemmem dqiqa belli ad iwet, ad iɛeddi, ad t-yeǧǧ dinna. Ikna ar ɣur-s, ismar zzit ɣef lejruḥ-is, ccrab akka i wakken ara yekkes akk ibeɛɛac, tusma, les microbes i yellan akk fell-as. Yesserkeb-it ɣef zzayla-s akka ɣef uɣyul-is, yewwi-t, nwala amek ar wexxam n yimsafaren widak iteddun akkagi. Iweṣṣa bab n wexxam, ini-as: "Bedd ar ɣur-s, xdem-as lxir, dawi-t." Zemreɣ ad d-iniɣ, ma yella kra i terniḍ tṣerrfeḍ zzyada, ini-as: "Atan sin iṣurdiyen, atan ad d-uɣaleɣ, nekk ad k-id-ikemmel." Yeɛni, ad teẓwariḍ, yeɛni, leḥmala. Nwala acu i leḥmala n lɣir-iw, amek ara ḥemmleɣ lɣir. Leḥmala-agi, d ayen yettawin daɣen. Wagi zemreɣ ad d-iniɣ, mačči iḥemmel ara kan lɣir-is. Iḥemmel Sidi Ṛebbi, yexdem ayagi ɣef ddemma n leḥmala i yesɛa deg Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ lɣir-ik, tusemma ma ur tḥemmleḍ ara Sidi Ṛebbi. S leḥmala yettarra deg-neɣ Sidi Ṛebbi, i s i nezmer ad nḥemmel wiyiḍ, ad nḥemmel lɣirat-nneɣ. Ad k-ǧǧeɣ ssiweḍ a gma Ɛli. Akka d Yidir, ma d-nemmeslay ɣef leḥmala, aṭas i yesɛan imeslayen icebḥ-it. Acu ad iweṣṣa Ṛebbi, ya wamma deg lɛehd aqdim neɣ deg lɛehd ajdid, iweṣṣa-yaɣ-d ad tili tmusni-nneɣ d tamusni i nessexdam, i nesseqdac yal ass. Tamusni ikemnen kan, d tamusni d awal, tamusni weḥd-s kan tettcuffu. Tettarra lɛebd yettcuffu iman-is, yessen, yella yiwen d lɛalem qqaren-as Hegel, akka lɛilm umeslay, lfalsafa, yessefhem-d kulci di amek leḥḥun lumuṛ i kulci, lameɛna ur yessiweḍ ara ad k-d-yini amek ara ten-txedmeḍ neɣ amek ara ten-tesqedceḍ. F annect-agi akken tebɣu tili tmussni, akken tebɣu, yeɛni les formules neɣ leḥwayeǧ yellan, ma ur tezmireḍ ad ten-tṭebbqeḍ, ma yella ur tezmireḍ ara ad ten-tesxedmeḍ, ad ten-tesqedceḍ, ur teswi ara, ulac lmeɛna, elle est stérile, ur tettak-d ara lfakya. F annect-agi, Sidi Ṛebbi, si tazwara yenna-k d ayen yellan d awal i d-yeffɣen si la réalité. Akken ad k-d-iniɣ, lqima n wawal n Sidi Ṛebbi tesɛa une autre valeur équivalente. Awal-nni yesɛa azal. La parole, elle devient chère, neɣ la parole-ines, ameslay-ines, tesɛa une valeur, elle devient, elle a une valeur, donc la valeur matérialisée, nettwali-tt, d ayen yellan. Nekkni ayen ad nesselmed neɣ ayen ad d-nini, ilaq ad yili matérialisé neɣ ad yili, ad yettwaxdem, ad yanṭabiq, amek i s-qqaren, ad yers, ad yettwaxdem i wakken ad nẓer ameslay-nni d-nenna akken ikat, neɣ aselmed-nni akken ikat, yesɛa azal, yesɛa lqima i d-yuɣal même niveau. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ keččini a Dda Yidir, ma telḥiḍ, ma tenniḍ-d nekkini, ɣef leḥsab n tezmert-inu, ɣef leḥsab n tfekka-inu, zemreɣ ad refdeɣ 50 kilu. Neɣ ad d-tiniḍ a sidi 100 kilu. Mi twaḍ lḥaqiqa keččini, mi truḥeḍ ad trefdeḍ, tufiḍ ur tessiweḍ ara ad trefdeḍ 100 kilu. Acuɣer? Neɣ ur tessiweḍ ara même ad trefdeḍ 50 kilu. Ayen i d-tenniḍ akken ikat, c'est prétentieux, ayen i d-tenniḍ akken ikat, ur yessiweḍ ara ad, d azaglu. Fhem, ɣef annect-agi, lɛebd ma d-yini aselmed, ilaq ad yili d tidet, tzemreḍ ad twaliḍ, tzemreḍ akken i s-qqaren s teqbaylit, ad tt-id-prouviḍ. Ad tt-id-tbeggneḍ. Widak yeqqaren, zeɛma, nekkni d ccariɛa n ddin, ilaq akka, ilaq akka, nutni, am akken c'est une utopie, yeɛni d lḥaǧa ur ssiwḍen ara ad tt-xedmen i wakken ad tt-nẓer. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ayen i d-yenṭeq, ayen i d-yenna, ixdem-it. D ṣṣeḥ, ouais. Ayen i d-yenna mačči d tteklax, yenna-d win yumnen, yenna-d nekkini d ḥeggu, nwala amek i d-yeḥya lmeytin. Yenna-d nekkini d tidet, yenna-d nekkini d tidet, nwala yexdem leḥwayeǧ n tidet. Ibeggen-d ayen. Ibeggen-d tidet, nwala-tt. Yeɛni ayen i d-yenna d awal, nwala-t. Concret. Tura ma d-nini wagi, akka, lemtel-agi n Usamiri, Ṛebbi akken i ɣ-d-iweṣṣa, yenna-k ad tḥemmleḍ Ṛebbi s tezmert-ik yakk. Tazmert n lɛeqliya-nnek, n tmussni-nnek. D acu d tazmert? Tamussni n idyan i d-iɛeddan akken ikat, sin yergazen ikat. Ɣran, fehmen tamussni ikat, asmi i t-uɣalen amek i s-qqaren, xedmen-as leḥsab, iɛedda dans une réalité, tamussni-nni-nsen, ssiwḍen-tt akken nniḍen. Yusa-d yiwen s leɛqel, s tamussni-nnes, yessexdem-itt i wakken ad yefk, ad yernu la valeur i tudert-nni yeɣlin akken. Alors, bac ad yerr la valeur, tamussni, azal, win yesɛan, win ifehmen azal n yiwen yesɛan tudert. Tufiḍ yiwen yeɣli, imeyyez, yenna, tagi mi qqaren tazmert n leɛqel, n bnadem ixemmas, mbeɛd yenna-as, ata, j'ai une situation, ata dagi kat, wwḍeɣ-d ar yiwet n teswiɛt, wwḍeɣ-d ar yiwet tagi kat, tamussni-inu ad tt-sqedceɣ. Amek i tt-yesseqdec imar-nni kat, yessker-d winna kat, irfed-it-id, yewwi-t-id, il a agi. Yexdem. Amek tamussni-nni kat, yessekmen-itt, yesqedec-itt deg wayen yellan. Ɣef annect-a imaren nufa-d yiwen ad k-d-yini asteqsi-nni kat, d anwa i ixedmen lebɣi n Sidi Ṛebbi? Anwa i yellan ɣef leḥsab, anwa i iqerben, yeɛni, anwa i iqerben, d anwa i yessnen lebɣi n Sidi Ṛebbi, d anwa i yelḥan deg lqanun n Sidi Ṛebbi, d win icufen kan iman-is ccariɛa yessen, ad k-d-yettmeslay, ad k-d-iqqar, ad k-d-yettɣenni, neɣ d winna imeyyzen akken ikat yexdem. Il a donné de la valeur, yefka lqima, il a ajouté de la valeur. Yerna-yas lqima i tmussni-nni yessen akken seg Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a gma Ɛli. Nwala belli ulamma lɛalem-agi yerra-yas-d, yeɛni, yenna-yas-d win i s-ixedmen akken lxir, yenna-yas ruḥ ad kečč-ixdem akkenni. I Sidna Ɛisa yeqqar-d i mkul yiwen deg-neɣ, yefka-d lemtel, awal-is yella d amedya dagi, d lemtel i wakken ara t-neḍfer nekni, ad nelmed, ad t-neḥfeḍ, akken ara nili d inelmaden-is inekmalen s tidet. Ihi, Sidi Ṛebbi yettraǧu deg-neɣ i wakken ulawen-nneɣ ad ilin d ayla-s. Leḥmala-s ad teččar ulawen-nneɣ, ad teččar tirwiḥin-nneɣ, tazmert-nneɣ, ad nili d ayla-s kamel, mačči 50%, lameɛna ad nili 100% d ayla-s. Tamanegt-is ad d-tbin di tudert-nneɣ, di tmurt-nneɣ. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, yeqqim-aɣ-d kan tura i wakken ad wen-nini, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-s d leɛnaya-s ad d-ters fell-awen, wa wen-d-yefk leḥmala-s i s ara tzemrem ad tḥemmlem wiyiḍ, wa ad tḥemmlem Sidi Ṛebbi-nwen akken ilaq, akken yettraǧu deg-wen. I awen-nini ɣer tufat. Amin.